Hello, nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum Facebook thiab saum YouTube na. Ntawm no yog ib tug tshuaj sab kuab, nws tau tsim los rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no. Nws lub npe hu ua tus tshuaj sab kuab no na, xws li nram no. Tus tshuaj sab kuab no nws tuam yim khu tau ib yam uas peb cov tib neeg, peb cov txiv neej na, peb mus ua qhua, mus ua laj ua kam, ces koj yuav mus nrog kwv tij phooj ywg noj nqaij haus cawv hais lus, ces ua rau koj txhais taw tsw tsw phem thiab tsw tsw ntxhiab, ces koj los yuav tus tshuaj no coj mus siv. Tuam yim ua tau koj txhais ko taw tsw xob tsw ntxhiab lawm. Ces yog li ntawd, thaum peb mus ntsib phooj ntsib ywg lawm, kwv tij phooj ywg lawm, ces peb txhais taw thiaj li tsis xob tes tsw tsw phem, ces peb thiaj li tsis txaj muag, ces peb thiaj li nrog lawv hais tau, nyob tau, thiab lawv thiaj li xav nrog peb nyob ua ke. Ib qhov ntxiv, xws li cov ko taw uas tu ncuag tu tu pleb ntawd los nws siv tau kuj zoo tag nrho na. Thiab ib qhov, xws li ib yam uas koj txhais ko taw txiag txiag los yog koj tej tes taw txiag txiag na, ces kuj siv tau zoo tag nrho thiab na, ua rau koj txhais ko taw thiab koj txhais tes rov qab suv tuaj. Ces peb txhua leej txhua tus, yog tias leej twg tau raug tus mob caw yaum, tuag tes tuag taw ib yam uas caw caw txiag txiag na, ces lus Nyab Laj hais tias tê chân tay na, ces los yuav na, ces peb yuav tsum los yuav los siv, vim tias peb ua neej nyob ces peb tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Ces peb yuav tsum los yuav tshuaj mus siv thiaj li tsim nyog. Thaum uas nim qhov mob ces yog koj tsis los yuav coj mus siv ces ua mob loj tuaj, ces txawm koj mus yuav los siv los nws yeej tsis zoo. Thiab ib qho ntxiv, tus kuab tshuaj no nws yeej zoo tiag tiag na. Kuv cov phooj ywg twb yuav ntau lawm, lawv hu maiv tuaj rau kuv hais tias zoo tshaj plaws no na, tsis yog dag na, zoo tshaj plaws na. Yog leej twg yuav ces hu tuaj rau kuv, ces kuv yuav xa na, kuv yuav xa. Yog tias yuav ntau ces kuv tu nqe xa ces kuv tsis yuav nyiaj. Tiam sis yog yuav tsawg lawm ces tu nqe xa ntshe yuav tsum tau yuav thiab, vim tias cov tshuaj no yeej kim kawg thiab mas cov phooj ywg. Tiam sis peb ua neej nyob yog thaum peb muaj mob muaj nkeeg lawm peb yuav tsum nqes peev los yuav xwb. Vim hais tias peb ua neej nyob peb muaj mob muaj nkeeg lawm peb mus khwv tsis tau puas yog? Txawm hais tias koj muaj ib pob los koj muaj mob muaj nkeeg koj tsum rho coj los siv ces yuav tag xwb. Peb ua neej nyob peb muaj dag muaj zog peb yeej tseem khwv tau, vim hais tias peb muaj dag muaj zog ces nyiaj txiag thiaj li nres nreeb na. Ho yog hais tias peb tsis muaj dag muaj zog ces nyiaj txiag ces txawm hais tias muaj puv roob li los siv ces yeej yuav muaj hnub tag xwb na cov phooj ywg na. Yog hais tias leej twg tau hnov kuv zaj video no lawm los koom nrog kuv na. Tus no yog kuab tshuaj na, sab kuab na. Hais rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum Facebook thiab saum YouTube, yog tias leej twg tau hnov lawm, thov caw los nug tau na. Txhua lub sij hawm na kuv muaj nyob tsev, txhua txhua lub sij hawm na kuv tos txais txhua txhua tus. Thaum kawg no kuv thov foom kom peb ib tsoom kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv Yaj Kuam los tsuas los ntsib nej zoo li no xwb, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj na. Bye bye, ua tsaug ntau na, ua tsaug.